ʻIa ora na e Maeva e Jurismana, i teie mahana e hohora vau i niʻa i te faʻaterehau-raʻa hau fenua. I roto i te hau fenua, e 10 faʻaterehau e hōʻē mono peretiteni. E tiʻamā rā tā te peretiteni nō te tihepu ʻore rā tihati i te mau faʻaterehau. E teni te peretiteni i te mau faʻaterehau i tōna mana. Terā rā, e nehenehe hiʻa e teni i te ture fenua ia te mau faʻaterehau. E faʻatere hōʻē faʻaterehau tāna tereraʻa ʻohipa. E faʻaoti te faʻaterehau-raʻa hau fenua i te poritita nō Porinetia Farāni. ʻĪrava ture 64 nō te ture nō Porinetia Farāni. E mana tā te hau fenua nō te haʻapāpū i te mau ture fenua. ʻĪrava ture 89, ʻīrava 3. E i te mau mana tiʻamā. ʻĪrava ture 99, 11. Nā reira, ʻia oti tā tātou hohoraraʻa i te faʻaterehau-raʻa hau fenua. Māuruuru roa, parahi ānei.